albero, B come bandiera, C come casa, D come dado, E come elefante, F come fiore, G come gatto, H come hotel, I come isola, I lunga come jolly, K come koala, L come libro, M come mela, N come nave, O come orso, P come pizza, Q come quadro, R come rosa, S come sole, T come tigre, U come uva, V come vulcano, W come woofer, X come xilofono, Y come yoga, Z come zebra.